Маршал да шуга, мехкахой, эфире «АргӀанара дагадовла вай» яха программа. Ер дӀахьор со я, Диканаькъан Аьсет. Тахан вай дувца лаьрхӀа дош да вай наькъашта тӀара хьал. Вай тӀехьарча хана дукха дийцад цу хьакъехьа, боккхий бараш гулбаьккха, дийшараш, Ӏаламнах, иштта вай къонабараш. Цхьа саг юхакхетаргвацар хьогӀ, цхьа саг лоралургвацар хьогӀ, хӀана аьлча Даьла денна вай наькъа тӀара хьахозаш дола, хьагуш дола чӀоагӀа унзара сурт да, боабеш, лозабеш дукха нах ба. Цхьа саг лозавича а, вайга массанега кхоачаш бала ба, хӀана аьлча ГӀалгӀай мехка мел дахараш вайл довзаш да вай, вай гаргара нах да вай. Цхьаволчоа хетаргда-кх, ше сиха машен дӀалаьлча, сона тӀакхоачаргдац-кх из хӀама, со цу балах Дала кӀалхарвоаккхаргва, амма бакъда мотт ховш яц вай хехкаш йола машенаш. Цхьан сагага бала кхаьчача, бала массане цӀагӀа хӀама бац аьнна кхоачалга вайна къайле яц. Къаьстта новкъа да-кх бехк боацаш бола нах цу юкъе чуувзаш хиларах. Хийла ноаной белха баьб вай, хийла цӀагӀа чуденад из унзара сурт. Шийга да, ший гӀулакха дӀаводаш вола саг, цун духьал йоагӀача машено из дӀатӀатехе, доккха Ӏазап дий, унахо а вий, е укх дунен тӀара дуне дӀахьогаш из дӀавохийт вай. ХӀаьта тахан оаха юха а гулбаьб вай мехка лоархӀаш бола нах, укх юкъе хьабаьхкача хьаьшашта юкъе дийша нах ба, тайп-тайпара балха тӀара бараш ба, иштта вай къонабараш ба. Фу де гулбу, хӀана дувц аз, белгал ма дарра, дувц, цхьан сага дӀахозаргдацар хьогӀ, цхьа кхетаргвацар хьогӀ, из бала вож вайл гаьна боаккхаргбацар хьогӀ, иштта вайл дагадаьнна къамаьл дувца хьакъехьа гулденнад-кх вай. Шо дерригаш маьрша а доагӀалда, маьрша а лелалда шо, везан Даьла. Вай къамаьл дӀадолалехьа, цхьан сюжетага хьожаргда-кх вай. Ещё одна авария произошла накануне в районе Насыр-Корта. Водитель автомобиля ВАЗ-2110 не справился с управлением и врезался в столб. Сейчас он и находившиеся в машине «Лада Гранта» участники ДТП с каретой скорой помощи находятся в реанимации. Трое пострадавших с ДТП, с Сунженской ЦРБ, они были переведены в сопровождении медицины катастроф. Парни от 25 до 30 лет. Состояние троих больных тяжёлое, они стабильны. Все они имеют тяжёлые сочетанные травмы. Все находятся в коме. Дыхание у них у всех аппаратное. По поводу больного Коригова щас решается вопрос об экстренном оперативном вмешательстве. Остальные двое больных переведены во взрослую реанимацию. Они находятся в условиях интенсивной терапии. ХӀанз вайна дайнача тайпара, цхьа кӀира хьалха укх хьакъехьа программа яьяр, из программа яьчул тӀехьагӀа хинна сурт да вайна хьагуш дар. Юха, юха хӀама дац аьнна, дукха да вай наькъа тӀа хатараш. Из программа я, из кийчъяь тхо чудолхача юкъагӀа, тхона тхоашта, тхо цу юкъагӀа кхо из хатар нийсденна моттиг хилар, кхаьннахьа вӀашагӀкхийтта латташ йола машенаш яр. Вайна хьалха, белгалдаьдар дийшача наха, сага са лорадала, мел лоархӀаме да из, мел Дала вайга лораде яхаш да из. Цу хьакъехьа хӀанз юха из, кердадоаккхийта дар аз вай дийшача сагага. Хьажал, Адам, сага са лорадала, са лорадала совгӀа хийла моттигаш ма хулий, из хатар хинначул тӀехьагӀа машенаш вӀашагӀкхийттачул тӀехьагӀа уне айпе вутт вай саг. ТӀаккха из Ӏаламат ала хала ма дий, ший бехк боацаш, цхьаккха хӀама гунахь доацаш, ший гӀулакха дӀаараваьнна маьрша дӀаводаш вола саг, цунна бала бу вай. ТӀаккха цу тайпара зулам хьадеш болча наха мел къа да шоашта хьатӀаэцар, из хатар хьадоаржадар бахьан долаш. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، ثم أما بعد. Дала вӀашагӀкхетар ший духьа долда. Со ЦӀечой Адам ва, МагӀалбике университета хьехархо ва, исламский. Тахан, вайна юкъе уж авареш а, дукха нах боабар а, дукха хӀама хул. Бакъда, саг вер яхар, саг, цӀий Ӏодахийтар, маьрша саг вер яхар, Далла гарга мел доккха да, Дала Къуръан чу хьоахадаьд. «ومن يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم خالدا فيها وغضب الله عليه ولعنه وأعد له عذابا عظيما», йоах Дала Къуръан чу. Маьрша саг вийна волаш вола сага, йоах, ха а ховш, лоӀаме волаш, даим йолаш йола жожагӀате я цун, йоах. Цу чу даим хургва из, йоах. Даьла эгӀазло хургья цунна тӀехьа, йоах. Даьла наӀалт хургда цунна, йоах. Даьла къахетама гаьнаваккхар хургва из. Доккха долаш дола Ӏазап къематдийнахьа кийчдаьд цунна, йоах, лоӀаме волаш саг вийна волаш вола сага. Бакъда ер аваре царна вувш вола саг, из лоӀаме волаш ха а ховш цо вув, вувц аьнна Ӏаламнаха аьлча, Ӏаламнаха из цхьаболчар лоӀаме волчоа тара да из аьннад, цхьаболчар гӀалат волаш, ше велаволаш вувш вац цо из аьннад. Мелча беса из дале а, гӀалат волаш из цо вувш вале а, бакъда цо из гӀалато шийгара ялатара бахьан долаш хьахулаш долча зена Дала къематдийнахьа а бехктокхаме оттаву из, дунен чухьа а цо гӀалат долаш саг верах а Дала цунна бехктокхаме оттаваьв, бала беш ба пхьа а ба, кхыдола хӀама да. Из цо пхьа дӀабенна ба аьнна а кӀалхарваргвац из, хӀана аьлча къематдийнахьа хургдолаш дола цунна из цо гӀалато чакхдалийтар бахьан долаш цунах Дала бехктокхаме оттаргва из. Тахан бусалба дин мишта да аьлча, дуккха а керттера хӀамаш, пхи хӀама лорадеш дин да бусалба дин. Сага дин лорадеш дин да, сага са лорадеш дин да, сага хьаькъал лорадеш дин да, сага рузкъа лорадеш дин да, сага сий лорадеш дин да. Уж пхи хӀама лорадеш бусалба динга хьа мел даьхка долаш дола ахькамаш, бусалба дин чухьа Дала де аьнна, лораде аьнна дола хӀамаш, уж пхи хӀама лорадеш дин да. ТӀаккха дин дӀадаьлча, эггара бусалба дин эггара чӀоагӀа да хӀама да сага дин лорадеш. Дин дӀадаьнначул тӀехьагӀа сага са лорадеш дин да бусалба дин. Цудухьа Дала оттадаьд из аят, сага са дӀадахийтара иззал чӀоагӀа жожагӀате цӀи хургья цун аьннад. ЧӀоагӀа даим хургва из цу чу аьннад. Даьла наӀалт хургда цун аьннад. Къахетама гаьна воаккхаргва из аьннад, маьрша вола саг, вийна вола саг. Цудухьа сага са лорадар яхар из доккха хӀама да. Цудухьа бусалба наха юкъе бусалба дино лохаш дола хӀама фуд, бусалба саг мишта хила веза аьлча, бусалба дино йоах, бусалба нах маьрша буташ хила веза из, йоах. Бусалба саг малав аьлча, «من سلم المسلمون من لسانه ويده» аьннад. Ший кулгаца а, ший кулгагӀа а, ший меттагӀа а хьадоагӀаш дола зе, из бусалба наха дӀа ца доалийташ вола саг ва из аьннад, бусалба саг. ТӀаккха ший кулгаца наха зе дӀа ца доалийташ вар, из моаршало кхайкаш вола саг ва из, моаршало лелаеш вола саг ва из, наха зе дӀа ца деш вола саг ва из. Цудухьа из ба аьннад бусалба саг Элчано, صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха бусалба наха шоай юкъе из моаршало лорае еза, машен сих хехка мегаргьяц. ХӀанз вайна Адамо хьабелгалдир-кх сихал котъюл аьнна. Тахан эхьал, иманал сихал котдаьккха дӀадаха аргӀа йолаш дий хьогӀ вай? Фу дича дикагӀча оагӀорахьа хувцалургдар хьогӀ вай цу наькъаш тӀара дола хьал? Даьш-ноанош дукхагӀа болх бе беза, е вай хӀанз укх тайпара гулламе дувца деза из дош? Фу даь вай кагийча наха дӀахоза долча тайпара из дош аргдар вай? ВӀашагӀкхетар Дала беркате долда вай. Со Чуьрнаькъан Аюп ва, Общественной палате ва, миротворчески миссие ва, са болх бер общественни. Тахан Адам аьннача беса, бусалба дино мишта йоах, тахан дин дагӀача хана, кхоана къематдийнахьа вайна хьакхетаргдолаш, хьабелгал ма даьккхарий. Но цхьан бусалба дино яхача беса тахан ер дӀа ца эцаш хилча, цхьан дийшача наха яхар беса ер чакхдаргда аьнна хетац сона, хӀана аьлча тахан дас-нанас, юхелел хьона новкъосташ, Ӏаьдало, массадола хьона адам хьона этта-этта, е юкъе вайна хьачудаьнна зулам, вай массане, массе общество йий, цо юха ца соцаде, юха соцаде аьнна, иштта атта юха соцадолаш дац ер. Бахьанаш дукха да, бахьан цаӀ дац укхаза. ХӀана аьлча, да, вай эггара атта да хьалоацае, дийша вай хьабоагӀар ба, уж кагий нах, дийша-дийша шоай йоагӀача беса праваш хьаийца, йоацаш дукха ба. ТӀаккха наькъаш, вай наькъаш мишта да вайна хьона, саг хатта ца дезаш ховш да, ши машен дӀа-хьа йоагӀаргйоацаш цхьадолча хана наькъаш да вайна. Готта ала, я? Готта, готта долаш. ТӀаккха наьха дӀаводаш хилча вай Ӏохайша дагӀаш, иствол тӀа Ӏоховшаш, хӀанз вай Ӏохайшачул тӀехьагӀа, киза эздел гӀулакх леладу вай дӀа-хьа. Иштта гӀулакх леладе деза дӀаводаш вола саго, со дӀачакхваьлча, даьнна-даьнна ца оалаш, ший йоагӀача беса ший правилах соблюдать деш, дӀачакхвала везар хьалха чакхвоалаш, виса везар тӀехьа виса-висаш, обгон е езаш, обгон еш, уж правилаш соблюдать де деза. Ӏаьдала болхлой, вайна дика хов, гӀулакх хьона, эздел, гаргало деррига леладеш дика да, из леладе деза из. Ца леладеш вай да дац, хӀана аьлча вай дерригаш а тхьовра яхача беса, вай цхьана хьона гаргало йолаш, гӀулакх долаш дохкар да, но цхьаькха да. Цунах зулам хьадаргдолаш, цо нарушени яьчул тӀехьагӀа цу сага хьона ше доагӀача беса гӀод тоха деза цунна. Цо нарушени хьаяьчул тӀехьагӀа. Цкъа цо нарушени, шозза цо нарушени, сезам дош дацар аьле, уже дӀакхача ваьле дӀавода из. Из мо хьона Ӏаьдало ший беш беса болх хьабе беза. Тахан цар дика бу аьнначул тӀехьагӀа, аз шоай боагӀача беса болх хьабац цар. Беш ба цар ца. Но цу беш хьона слабый моттигаш я цар. Цар хьона бе безача беса болх хьабе беза, хӀана аьлча, цар бехках цхьа хьона 100% еце, цхьабола бехк цар ба царна. Цхьан даькъе хургба. Цхьан даькъе, цхьа дакъа цар да. ХӀаьта дукхагӀча даькъе вай машен лехкаш багӀараш ба аьнна хет сона. Эггара хьалха бехке машен лехкар вари, из хьона дӀаводари ва. Цхьаькха да, вай хьона ха хьона яннараши тхьовра укхаза дахаш вадар оаха. Цхьа ши кӀира хьалха интернета чу вагӀаш, цу чу дийшад дац. 80 лет даьнна саг, 80 лет даьнна саг. Машен тӀа хайна, хьал Молбике да, сан цӀи из йоаккхаргьяц, кхалсаг лозаяьй цо хьал, 80 лет даьнна цунна. Цу мо чар уйла е мегаргья, хӀана аьлча ший араволча хана шийна из машен лелалургья. Ший хьона цхьа хӀама хьанийса ма дарригья, ший реакци мишта я, из деррига хьона дукха хӀама ма дий цу юкъе доагӀар, из машен ӀотӀахайна дӀалелаш доаллаш дац из. Дала хьона иманаш доалладолда вай. Да. Даьла раьза хилва. ХӀанз къамаьл вай дӀахо хьож, юха сюжетага хьожаргда вай. ХӀанз вайна хьадайнача сурта тӀа гучадаьлар-кх гӀалгӀай гӀо де кийча хилара, моллагӀа хатар иккхача метташка цу сахьте тохалу вай, вайна ховча тайпара. Ам бакъда цхьацца моттигаш я-кх гӀо де этте наха вай бала беш. ХӀана аьлча, цхьаццанахьа цу тайпара вӀашагӀкхийтта латташ йола машенашкара вай нах арабоахаш хана, уж меттахьа баха йиш йоацаш хул. Цига эггара хьалха фу де деза, мала де деза, хьалхара гӀа малагӀа хила беза ца ховш дукха ба вайна кагийчарна юкъе ба, иштта боккхагӀчарна юкъе ба. ХӀанз цу хьакъе говзанча волчунга хоаттаргдар аз. Нагахьа санна наькъа тӀа хатар нийсделча, хӀанз аз белгал ма дарра, саг лозаваь вале, вӀашагӀкхийтта машенаш яле, эггара хьалха динза дергдоацар, де дезар фуд, саг араваккха хьажа деза, е кхычахьара гӀо хьатӀадеха дезаш да вай. Тахан хьалха мо доацаш чӀоагӀа аьттув ма бий массане киса бе хӀана яц аьнна, телефонаш я. МалагӀа болх ба хьалха бе безар? Со Республиканский центр медицины катастроф заместитель директора ва, Зурабнаькъан Алихан. Ӏа алар, массанахьа киса телефонаш йоаккх, из телефон тоха хӀанз проблема йолаш хӀама дац, 112 яха служба я вай. ТӀаккха скорый дӀатоха йиш йолаш я из напрямую катастрофе хьатоха йиш йолаш я из, номераш ха а ховш я массанена. Из телефон хьатӀаехача, бригадаш дӀа а йолх, за считанные минуты дӀа а кхоач, де дезар хьа а ду. Из новкъостал де гӀертар, совцар, водар, из дика хӀама дар, тӀаккха дукха спораш я цу вопроса, Ӏочувига веза больнице, вига везац из больнице. Кулг тоха йиш я цун, да, кулг тоха йиш я цун, цу машен чура узавеш араваккха йиш я из, тӀаккха МЧС, спасательни службаш хьа а баьхке цар, цу машен чура хьа мукъаваккха, дӀахо цар мукъавоаккхаш юкъа лораш шоай гӀулакх ду, скорый чу а вале, ший де дезаш дола гӀулакх хьа а деш по дороге больнице хьавоалаву. ТӀаккха из саг лозавича цун, цу аварех цун эггара лозаеш яр корта ба, фоарт я, позвоночник я, конечностеш я, нижний конечность, в основном уж лозаеш яраш. ТӀаккха саг узавеш хьа а ваьккхача, хьоарчаве цу машен чу дӀачувелча, тӀаккха вторичная травматизация яхаш цхьа хӀама да. ТӀаккха дукха осложненеш хул цунах хила, именно из-за этих вторичных травматизаций саг ла а ла. ДукхагӀа зе ду-кх царца? ДукхагӀа зе хул цунах. Даггара иштта проанализировать дича, дукха зе хулаш хӀама да из. Поэтому уж скорыш телефон дӀатехача бакъахьа хет сона, из узавеш ара ца воаккхаш, цун дӀахо цун бала ца беш. Из орца хьадийхача, хьатӀакхача низ болаш бий тахан вай мехка? Низ болаш ба вай, федеральни трасса тӀа ши машен латт круглосуточно болх беш. Йиъ бригад центре, это медицина катастрофе дар да, аз ювцаш, тӀаккха плюс вай республикански скорый я, каждый районе скорый станцеш я, то дӀадаха проблема яц, дӀа а долх. Бригадаш йолаш я, цу болх беш бола кегий нах шоай болх ховш ба, Ӏомабаь ба, тӀаккха республикански центре, тхо долча учебни центре, чу Ӏомабу уж спасателаш, Ӏомабу МЧС-ер, автобусни станцеш я, вот эти вот наши, цу чура хьаухаш водителаш ба, оказание первой медицинской помощи, тӀаккха ГАИ-р нах ба хьаухаш. Иштта цхьацца хӀамаш леладу-кх. Баркал. Медаров Мустафа ва со РагӀватар, замглавы администрации ва со. Деша ваха автошкола яьккха волаш вола саг, цунна цига деша вахача хана хьех. Авари яьча метташка дӀакхаьчача фу де деза? Первая помощь малагӀа я оказать де дезаш яр? Переломаш йолаш, гултта тӀа мишта лу беза, перевязка мишта е еза, искусственное дыхание мишта е еза, саг хьаара мишта ваккха веза? Из мел дола хӀама деша ца вагӀача сага ховргдац. Со се Грозне автошкола деша ваьгӀа ва цхьан хана. ЧТУ яхаш яр из автошкола. Университет йоаккхаш аттагӀа яр сона из автошкола йоаккхашал. Иззал хала хьехар цу чу дика. Цига дийша арабаьнна болаш бола нах знакаш ховш хул. Ший фу де деза ховш хул. ТӀаккха дий хьона, дийша воацаш волча сага дий хьона, сага новкъост де ховргдац, саг хьаара ваккха ховргдац. Наькъара цун знак йовзаргьяц. Сплошной лини фу ца ховш нах дукха ба вайна цу трасса хьаарабаьнна лелаш. Уж машенаш дий хьона, праваш йоацаш, лала ца ховш болаш боахаш, къонахаш а, уж машенаш кхалнахага дӀалуш бакъахьа хетар сона. Автошкола деша бахийта йиша яле, сесаг яле, йоӀ яле, хӀана аьлча цар машен шортига лоал вай кхалнах. Хаттараш кӀезига хургдар. Вай Северный Кавказе массанахьа дий хьона эггара дий хьона лакхе латташ ба, хӀана аьлча арахьара Россе бараш молаш боацаш, харцахьа боацаш бий вай кхалнах. Цар дий хьона уж легко машенаш цар лоаларгйолаш, хӀана аьлча тӀаккха тикат болхе, базар болхе, шиъ ваха везаргвоацаш цӀагӀара. ХӀана аьлча маӀа саг ваха везаш хул из ийца. МаӀача наха трактори, комбайни. ХӀана аьлча кхайтта дӀа а ваьлча, ший хьашт мел лоатта воаккхаш трактор дӀахехкаргья цо. Цо сиха мел хоахк, дукхагӀа лаьтта оахкаргда цо. Комбайна тӀа вагӀаш сиха уборка чакхвоаккх, комбайна цо сиха лоалае. Тяжёлая техника маӀача нахага йолаш, аз аьннар дора. Кхалнаха уж машенаш вай дӀалургьяр, вайна уж лелае хац. Ам захозаш хургба-кх. Школе яхараш кӀезига ба вай, деша ца гац цӀагӀара. Уж праваш хьателачарга ба тела ала деза. Берригаш цхьатарра дӀанийсбе йиш йий хьогӀ вай? Дика лоалараш ма бий. Ба ма бий, аз берригаш арахьа мичахьа. Лелае ца ховр, ца ховр. Ца могаш вар, вӀаштӀехьа ца воалаш вар. Вай ха кӀезига йола ма са дукха къамаьл дар лаьца. Ха хулаш хуле юхадоагӀаргда вай хьо волча. Дика да тӀаккха. Я, раьза хила. Беркате хилба вӀашагӀкхетар, Дала шун мочмал лорадолда. Со вообще КӀургнаькъан Руслан ва, Султан ва. ХӀанз цо аьннача тайпара хотта воаллар со. Из наькъа тӀа саг лозавича, хӀанз са веший воӀ вийра, гаьна машен тӀа а техха. Со из корзагӀбаларах, цар монтировка чуетташ, кӀал дино цу тӀа гӀолла ваьккхав цар из хьа. Керта цхьа-ши Ӏуйра доаллар цун монтировка кхийтта. ТӀаккха бакълув зӀамсаг, де дезар фуд, мишта ба специалисташ хьабехар, МЧС яле, из яле хьайийха, шоаш хӀамаш ца лелаеш, хӀана аьлча, укхо яхача тайпара гӀулакх де хьажаре, из даре-м дика да, но харцахьа хул из хӀама. Ховчунга дайта деза-кх из хӀама, из а кхыдар, кхыдар. Говзанчаш эш-кх цига. ХӀанз къамаьл вай дӀахо хьожаш, юха сюжетага хьожаргда вай. На минувшей неделе, 29 и 30 числа, в период, когда были сильные заморози, случаются также и ДТП с летальными исходами, тяжёлые дорожно-транспортные происшествия. 29, 30 числа запомнилось тем, что было рекордное число обращений. За две сутки это около 200 человек обратились. Из них как минимум треть это с тяжёлыми травмами. В отделении реанимации у нас на данный момент, на сегодняшний день, находится пятеро больных после дорожно-транспортных происшествий с диагнозами сочетанной травмы. На сегодняшний день крайне тяжёлое состояние, из пятерых двое в крайне тяжёлом состоянии, нестабильном находятся трое, в тяжёлом стабильном состоянии относительно. На данный момент проводится интенсивная терапия в полном объёме. Диагнозы какие? Переломы рёбер, ушиб лёгких, переломы тазовых костей, ушиб грудной клетки, ушиб сердца. У всех разные диагнозы. ХӀанз вайна хьабелгал ма дарра, къаьстта укх кӀира дукха хатараш хиннад, хьахеташ, пӀаьраска ди дар-кх из, наькъаш чӀоагӀа шаьра долаш, машинаш вӀашагӀкхеталуш, цул совгӀа шийга дӀаболхаш латтараш, кӀал шаьра хиларах зулам хилар дукхача. ХӀанз Ӏаьдала болхлочунга хургдар са хаттар. Сохкара шерца вай дӀанийсдича, укх шера мел хатар дӀанийсденнад саг кхалхаш а, иштта нах лозабеш а? Со заместитель начальника отдела вай управления ГАИ МВД по Республике Ингушетия, подполковник полиции Тамбиев Ахьмад Муса ва. Укх шера вай латташ дола хатараш, наькъа тӀа латташ дола хатар 175 ДТП хиннай вай, 175. Царех 59 саг леш, и 336 саг лозавеш. Сохкарча шерага хьежача, укх шера ДТП байнараш, лозабаьраш кӀезига болаш я вай статистикахь вай лаьрхӀаш. Сохка, хӀанз 11 бетта дӀалаьрхӀача хиннар 213, 213 ДТП хиннаяр. 67 саг леш. Укх шера вай венна 59 саг ма аьллар вай, 59, сохка 77, 67 саг венна. И 346 саг лозаваьв вар сохка. Процентном соотношении аьлча, низен йолаш ДТП байнараш дукха кӀезига болаш я вай. Дале а, деце а, хӀанз латташ йола хатараш вайна цхьа саг хилча а кхоачам болаш ва наькъа тӀа латташ. ХӀанз анализ яь цунах, мишта хул, мича хул, малагӀча деношка хул хьежачул тӀехьагӀа, тха хьаэтта ДТП-ш, основной вай латташ йола республике ДТП хузлуш дукха яр кхаьра ди я, пӀаьраска ди я, кӀиран ди я. Цу кхаьннен юкъе къаьстта пӀаьраска дийнахьа сайран 5 сахьат даьнначул тӀехьагӀа 9 сахьат даллалца. По времени дӀалаьрхӀача, из ха сайран 5 даьнначул тӀехьагӀа 9 сахьат даллалца хинна дукха 19 саг веннав вай пӀаьраска дийнахьа укх шера. Сайран 5 сахьат даьнначул тӀехьагӀа 9 сахьат долаш юкъанца. Цу 59 сага 19 саг цу хана чу байна. ТӀаккха вай лорае еза сайран балха чуболхача хана. Бахьан, деррига бахьан машен саха лелар да. Керттера бахьан. Керттера латташ да из машен саха. Хьо саха водаш хилча, хьалхашка чу юхасоцача кӀезига уже тӀехьара тӀа ца хет, духьал тӀабоагӀаш, наькъа духьал ваьле, духьал йоагӀачоа техе, иштта моттигаш нийслу, е тӀехьара тӀа техе. Саха вахаре из, выезд на встречную полосу, духьал боагӀаш, наькъа духьал аравалар яхар да-кх из. Цу наькъа тӀа аравалар, из ши причина бахьан долаш, вай основной йолаш я тяжесть последствий. Нийсса ах. Цар ахнел совгӀа тӀехьа ДТП цу шин бехка хьахиннай вай. ТӀаккха къаркъа мара багӀаш, а тоани праваш йоацаш арабувлаш. Уж мо хатараш дукха нийслу. Укх шера къаракъ мара лаьца болаш бола водитель хӀанз цар яь авари. 28 авари яьй цар, 12 саг леш. Къаракъ мара за рулём багӀаш. Уж нах хьалувц, хьалъяьца дукха, хӀанз 200 сов саг по уголовным делам болхаш ба. Шозза лийца, шозза, кхозза лийца къаракъ мара. ЦӀа лаьцача тӀа административный штраф мара хилац цунна, 35 тума штраф, е цхьан шера, ах шера права лишить ду. Ший лаьца волаш юха арахь мел юха шула машен тхай, лаьцаш тӀа, хӀанз вай Уголовного кодекса 264 прим 1 яха статья я, цунах уже уголовное дело деш. Дукха нах хӀанз уж уголовное дело деш, 200 саг яхар дукха адам да из вай республикан. Арву. ТӀехкар дӀа ца тохар, хӀанз товр, да, МЧС болхлочо ма аллара. Больнице Ӏочукхувлаш бола вай лозабаь нах бахьан, основной долаш дола бахьан, кортош лозадаь, хӀанз ма аллара, форт лозаяр, кортош дӀадеттар. ТӀехкар вай дӀа ца тохар бахьан. Хьадеш, 4-5 шу хьалха вообще тухацар уж, хӀанз дӀатетта болабенна дукха бар уж, ахаш хӀаьта дӀатоха, но уж ахаш дӀа ца тохаш ба цар, тахан лозабаь вай Ӏочукхухьаш латт. ЧӀоагӀа дехар дар из тӀехкар дӀатоха. Вай низам дохадаьчоа хулаш дола къа а хул вайна цунах. ДӀа ца тохаш арадаьлча, вешта нарушени йоацаш. Цхьаькха бахьан да, тӀехьара тӀаетталаш, хӀанз аз селхан, аз дийр из укхаза Магас аравоалаш метте йиъ машен вӀашагӀкхеташ цхьа хатар нийсденнадар. Бахьан фуд цах бахар да, юкъе дистанци вай соблюдать ца дер. ЦӀог-цӀога тӀаоттаяь, ераш сенга баха сах ба мича хов сона. Дагга хьо сах вахача 5 минот разница йоацаш дӀакхоач вай. Вай республике дӀакхоач вай, миччахьа дале а. Малгобек воде, укхаза 5 минот разница есть, цига Ӏокхаьча. Ахьмад, хӀанз Ӏа хьадоаладаьр, вай дӀаийлача чӀоагӀа унзара таьрахь да-кх, 67 саг кхалхар яхар, вай зӀамигача къаман дукха адам да из. ТӀаккха халагӀа дола лазараш дий хӀанз, дега лазар дале, цӀи йоацар дале, уж мо царца дӀанийсде йиш йолаш хӀама дац аьнна да-кх из. Ший лоӀамах вай бехка хулаш дола хӀама да, лазар-м цхьан беса Дала оттадаь бахьан хургда. Ам бакъда вай лорадала йиш йолашехьа, наха бала ба, хийла къоначо шийна бала ба. ХӀанз Ӏа белгалдаьр, малагӀа таӀазар леладу оаш, оттаду оаш хатар хьадаьча зуламхошта. Цхьа хийла дагадоах-кх сона, хӀанз цу тайпара цхьаькха цхьа таӀазар дича фу дар хьогӀ, цхьа доккха доацаш зулам хьалхара цо дича, из тхьовра вайна хьагайна сурт дий, реанимаци. Хала болаш бола унахой бий, цу моча метташка, вӀашагӀкхийттача метташка Ӏочубихьа бола. Царга хьежа, зуламхой бий, царна юхе уж Ӏоховшабича, цар озаш дола Ӏазап, цар ловш йола хало, из цар хьагургдолаш, тӀехьа тӀайоагӀача хана уж лоралургболаш. Могушков Радим Ханни, председатель комитета по защите права военнослужащих я. Аз вадар яхаш тахан сона дукха дӀа-хьа лелаш наькъа дукха хӀамаш бӀаргадайнад. Эггара хьалха аз вадар фу дар, Даьла раьза хилва шоана, массанена укхаза даьхка вӀашагӀкхийтта, ер передача оаш лелаеш, ер передача хьаяьчунна баркал ала безам ба са. ХӀана аьлча тахан цхьан сага дӀахезача вай деш дола къамаьл, цхьан саго дӀаийцача, цхьан саг вусаг ма варий, дийна волаш. Бусалба, кераста чу ма йоагӀийла, из во ворда. Из лозаваьчунна, из машен дӀатехачунна ма йоагӀийла, цунна я из, цун чу яр. Цхьатарра сагото я из. Цхьатарра сагото я из. Из сагото цхьанна даьнна ма йоагӀийла из. Цхьан наьна бӀарг ма белхалва, Везан Даьла, из ворда чу ена. Шийца дагаваьлча, тоам болаш да из, мазат болаш да хӀама. Са дехар дар, хӀана аьлча оаха школашка болх бу оаха по военнослужащим. Царга тхоай аргӀера дӀа оал оаха. Са дехар дар вай кегийча нахага, моллагӀа водителашка, машен шортта дехкаре, вай къам лорадаре, вай бераш, кхалнах, боккхий нах, наькъа тӀа болхаш бола нах лорабаре. ТӀаккха цу наькъа тӀа лелача нахага ала безам бар са. Е хӀана да дар укхун вер ма соцаргвар аьле, машен ма йий из, хӀана аьлча аьшке юха ма йохий, е тормоз отказать дий момент а ма хулий, цу моча метташка дӀа-хьа хьаже, лоралуш, дӀадехьабалар дехар дар са дехьабувлаш болча нахага. ТӀаккха цхьаькха терко яьй аз, хьайоагӀаш йола кхалсаг ший бер доаладеш хьайоагӀаш хилча, из бер наькъа тӀагахьа долаш йоагӀаш хул, ший дехьа йолаш. Из бер наькъага ца доаккхаш, ший наькъагахьа яле, еча бакъахьа хет сона из хьалйоагӀаш йола кхалсаг, хӀана аьлча машен миччахьа дӀатӀакхет. Уйла ецкъ цхьаболчарна. ХӀаа, шорттига хила чӀоагӀа бакъахьа бар. Шорттига лоалае машен дика хет сона. Вай къам лораде деза-кх вай, кӀезига къам ма дий вай. Цхьа саг вай лоравича, тахан доккха хӀама дар вайна. ХӀана аьлча доккха беркат ма дий цунах хьадаргдар. Бакъвола, кегий нах, водителаш, боккхий бараш, са дехар да шуга, са вежарий, йижарий, машенаш шортта лахкар. Дала даькъала долча, Дала зенах, зуламах лорадолда вай. Дала дикадар долда вайна. Но тахан латташ йола ситуацех со фу хет аьлча, хӀанз масал, дий хьона, хала Ӏоэтта ха, цу наькъашта латташ йола ха, из эггара хала хет сона. Хала хетар малагӀа дар да? ХӀара дийнахьа хьакхеваь, хьанийсаваь, Ӏооттаваь волаш вола саг, дий хьона, цӀагӀа шиъ, кхоъ, диъ дакъа бехк баккхалаш алара, из дӀахьош хилча, кхы мел хало тӀайоагӀаргья цу сага. Из хатар хьадаь вола саго, дий хьона, из цунна бӀаргагургдеций из, дий хьона, из цу, дий хьона, цу цӀагӀа латташ долаш дола хало. Цу наха тӀакхаьча яц. Цу наха любой, дий хьона, зӀамсаго, цу, дий хьона, машенаш хехкаш вола саго, цунна вывод е еза цо. Ва Везан Даьла, фуд хьогӀ цо, дий хьона, наха тӀакхаьчар? Ма чӀоагӀа хало я-кх цунна тӀакхаьчар. Даьллахьа, дий хьона, ший дега чу, дий хьона, чӀоагӀо я. Даьла, лоралургва-кх со хӀанзчул тӀехьа. Цу, дий хьона, наькъа тӀа эздел леладергда-кх аз, цу наькъа тӀа гӀулакх леладергда-кх аз, цу наькъа тӀа, дий хьона, сайгара, дий хьона, гӀалат доалийтаргдац аьнна, из мо хӀамаш хила деза, дий хьона, хӀара сага, дий хьона, цу аравоалаш волча кегийча наха тӀехьа, аз царга дехар ду аз. Эггара хьалха, дий хьона, цу цӀагӀа, цу сага да, нана, цар царна эздел, цар хьалха денз царна шоашта леладеш дале, цо цу шоай дезалашка из эздел, из гӀулакх, из, дий хьона, цар хьалха даьккха, из дӀа, из дича, из, дий хьона, цу машен тӀа тӀатхе вола саг хет цунна цу эздел леладергда аьнна цу наькъа тӀа. Леладергдац дера, из, дий хьона, цу дас-нанас, дий хьона, дӀа а хийца, хьа безам бар де, дӀа а хийца, е цунна хӀама хьалха ца доаккхаш, цунна, дий хьона, бӀаргаш дола хӀамаш, сона хала хеташ бӀаргаш дола хӀамаш. ВаллахӀи, хет-кх. ЦӀаза, дий хьона, дега чу, дий хьона, хала ма хет сона, цӀаза дог лаза ма доал са, цхьа йолаш йола авареш бӀаргайча. Хала хӀама да из вайна, хӀанз данное время вайна дар хала да-кх из. Вай дерригаш делха де дезаш. Делха дезаш, дий хьона, вай, дий, орца дала дезаш. Е къам, дий хьона, вай воашаш, е паччахьалкхен орца яла езаш ситуаци хӀанз латтар, дий хьона. Да-нана, юрт, моттиг, ший мел йолча моттиге, дий хьона, вахаш йола моттиг. Цу, дий хьона, юрта бахаш бола нах, бусалба динца, дий хьона, болаш бола нах, цар хьалха доаккхаш, школашка, университеташка, дӀа ма бахача мехка хьалха даха дезаш, е, дий хьона, сурташ, дий хьона, ераш, дий хьона, е моттигаш латт вай, укх хӀаман, дий хьона, е ирча хӀамаш, е хала хӀамаш, дий хьона, ераш дӀадаха долаш фу де деза вай? Цхьаккха юстара хила йиш йоацаш. ХӀа, цхьаккха хила доацаш, мишта хила деза? Эггара хьалха, дий хьона, саго ший, дий хьона, вӀаштӀехьадаьлча, ший хӀама, дий хьона, цу дӀаводача метташка, ший машен дӀатӀахайна вале, эггара хьалха Даьла цӀи яьккха, из моттиг, дий хьона, хьалорае еза, из цу да, цо, дий хьона, ГИБДД, цу зӀамсаго яхаш бесса, ший доагӀаш бесса тӀехкар дӀатеха, ший йоахаш бесса правила дорожного движения, дий хьона, хьанийсъеш, лаьгӀа везаш мехка лаьгӀалуш, ший, дий хьона, моттиг лораеш, из хьалха йодаш йола машен, из нах лорабеш, дӀаваха веза цунна. Иштта хет цо аьнна яхаш. Цунна, дий хьона, цун обязанности из иштта. Декхар да-кх из. Кхы юрта, дий хьона, ва дукха йоацаш, дий хьона, ши зӀамига цӀен тӀара шиъ, дий хьона, да йиши, воши, дий хьона. Цу машен, из, дий, авария да, дий хьона, тӀа юрта, дий хьона, дӀайодаш перекрёстке. Цу из, дий хьона, хӀама бӀарга ца гуш из хинна, дий хьона, ситуаци хиннаяр, дий хьона. ЧӀоагӀа, дий хьона, бархӀ машен юхаяр цига иштта, дий хьона. Дукха бараш, дий хьона, хӀанз больнице улл, цхьабараш, дий хьона, лелаш ба цӀагӀа, дий хьона. ХӀанз дукха йоацаш, дий хьона. ЧӀоагӀа, дий хьона, хала картина дар из. Цу кегийча цу зӀамсага, дий хьона, цунна дезал ба сап. Цунна, дий хьона, цӀен-нана йисай. Цу вокхача, дий хьона, цун йиши йоаккхаяр, цунна, дий хьона, цӀагӀа, дий хьона, дезал ба. Хала ма дий из, деций? Дуккхача нахага кхаьчад из. Дуккхача нахага кхаьчад из. ТӀаккха аз яхар фуд аьлча, тахан дехар дар са. Цу кегийча нахага дехар дар са. ЧӀоагӀа, дий хьона, лоравалар, дий, лоравала веза. Сага, дий хьона, ший бахьанце, сага, дий хьона, из хатар хьадаь, ший бахьанце цу цӀен, дий хьона, бала, дий хьона, тӀабайтта хилча, ший бахьанце цо хьадеш хилча, дий хьона, чӀоагӀа, дий хьона, во хӀама да из. Цу хӀаман лоравала аьнна ях аз. Дала, дий хьона, дикача хӀаман тӀехьа, Дала хозача хӀаман тӀехьа вай мел волаш вола саг могаш-маьрша волаш, даькъала волаш, из мо хатараш кӀезига хургдолаш, дукха хӀама хьадоаладу вай, дог гӀоздоаккхаргдолаш. Амин, амин, амин. Даьла раьза хилва. ХӀанз къамаьл вай дӀахо хьожаш, юха сюжетага хьожаргда вай. Торопиться в автосервис, согласно общепринятой норме, нужно уже тогда, когда температура воздуха опускается до 7 градусов тепла. Но, к сожалению, мало кто в этом случае задумывается о смене резины. Выезжая на летних колёсах на скользкую дорогу, водители очень часто подвергают свою и чужие жизни опасности. Хуц аьнна, эттал со эрсий. Хиташ ба йиди. ХӀана аьлча, да, Экажкъонгий-Юрта чӀоагӀа гололёд йолаш я вайна тахан, дий хьона. Цига хьатӀавоалача, дий хьона, машина лежа-лежа, дий хьона, хала вийнав со гололёда. Цудухьа хьавийнав со, хиташ ба йиди массанена. Вайна ха отта хувцабелча, машин лохкаш, лехкаш багӀачарна ховш ма дий, чархаш хувцале езалга, хӀана аьлча, кхерамзле лорае езаш ба шоай наьха. Амма бакъда цхьаццаболчарна хет, Ӏа даьха дац, шун кхаь бетта ма доалий ер, цу сахьте хайра лоа хилац вайна, вай цига хийца яц аьнна, хӀама дергдацар аьнна. Иштта цу тайпара уйла йолаш хила ший хьогӀ вай кагий нах. Ши бутт, кхо бутт яха, во дар-м, 2 минута, 2 секунда хьахила тара ма лой. Тахан Ӏа хьатӀакхаьчад вайна. Ӏа хьатӀакхаьча, тахан саго ший машен Ӏан замангахь мегаргйолаш хьакийчъе еза. Цун йола еза чарх елла, цун хила дезача беса хӀама хьалораде деза, из тоае еза тоаяь, ходовой тоае еза ходовой тоаяь, ший хӀама лораде деза саго. Дала из хӀама лораде, вай кагийча наха хьаькъал лолда, кхетам лолба, массаза низам, хӀама вай моаршал хургйолаш вай наькъа дахар долда вайна. Машен сиха хаьккха, лораде дезаш дола низам, наькъа низам да из, тахан дунен чу нах шоашта юкъе моаршал хургйолаш, машенаца наькъа тӀа лелача наха шоашта юкъе моаршал хургйолаш, шоашта юкъе Ӏадала долаш дола низам да из. Из низам лорадар бусалба сага тӀа важиб долаш да. ХӀана аьлча, из цо лора ца даьчул тӀехьагӀа, из цӀи йоагаш метте из тӀехьаваьлча, авари хила тарлу цунна. Сиха вахачул тӀехьагӀа, сиха ваха йиш йоацача метте авари хила тарлу. Цудухьа моттигаш ограниченеш. Из лора ца еш, из тӀехьавалар къа деш да цунна. Цудухьа из хӀама цу саго, бусалба саго лораде деза из. Сиха хила мегаргвац, паргӀата хила веза. Бусалба сага гӀулакх малагӀа хила деза? التأني. Тем болаш, сетем болаш, хоза волаш, сиха воацаш, иштта хила везаш ва бусалба саг. ХӀанз, Адам, Ӏа яхачох, наькъа низам динза дергдоацаш, цу фарза дӀагарга гӀерташ хӀама дац аьнна даккхас деций вай? Ну, тахан вай хьежачул тӀехьагӀа мел адам ле цу наькъа тӀа. ТӀема тӀа нах боабар миссел адам ле наькъа тӀа шера вай дӀалаьрхӀачул тӀехьагӀа. 100, 200, е гарга лазабей, човнаш яй, кхоана пайда боацаш баьле, инвалидаш болаш басе, иззал чӀоагӀа хатар да вай наькъа тӀа латташ дар тӀаккха. ВаллахӀи, вайна тӀема тӀа хилча геттара чӀоагӀа корзагӀдар ма дар вай нах бовла аьнна. А ер, валлахӀи, вай иштта аьнна, кхы чӀоагӀа хета ца хетача адам вай наькъа дӀадоалаш латт. Со Наьсар-Юртара Имагожев Ӏосман ва. Чоалхане латт вай мо наькъашка хӀамаш, бакъдар аьлча дика деций. Аз фу аргдар аьлча, валлахӀи, дукхаза уйла ма яьй аз. Ва нах, фу дича согара малагӀа новкъостал хургдар хьогӀ, уж хӀамаш хургдоацаш аьнна. КӀезига хургдолаш. Уйла ю Ӏа цу хӀаман, бакъдар аьлча дика деций. ХӀана аьлча, вай къаман саг валар, Дала тӀа ма дахьалда цхьаннена, чӀоагӀа хала хӀама да, вай зӀамига къам да, не в том смысле, а в том смысле, что в численности. Аз фу аргда аьлча, хьажал, дӀа хьо саца латташ хилча а, хьал кагийча нахага лув со. ДӀа хьо саца латташ хилча а, хьалха машинаш латташ хьо, дехьа дӀа хьона с правой стороны цига ишмески саг латташ хила веза, везар веза, но массанахьа оттаяь варгволча Ӏадал а. Ӏадало яхар дац вай, законо яхар дац вай. Вай аьлча, аз яхац вай. Аз яхар йо, цхьа 5-6 процент нах ба уж. Из хьалха а ваьнна, дӀа а ваха, дӀа а этта, самовольно, иштта довольный собой латташ хул из. ВаллахӀи, биллахӀи, цхьайолча хана цунна дӀабӀарахьежача, из дӀавахар вий, из бӀаргавайча, أشهد لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله аьнна, дукхаза ма аьннад аз. ХӀана аьлча, йилбаз хьисап да цун тӀа дар. Зуламхо ва-кх из. Зуламхо ва, а зуламхо, зулам дар малув? Йилбаз да. Из хьисап да цу сага тӀа. Ай, мишта вода хьо? Е латташ бола нах. Акхарел дикагӀа ва хьо. Акхарел чӀоагӀа къонах ва хьо. Малув хьо ва? Хьо малув вац, хьо йилбаз да. Сабарца хила деза вай. Сага хьисапе хила веза из машен дӀалоалаш, Ӏуйранна со аравоалаш хилча, Даьла цӀи а яьккхе, я АллахӀ Даьла, сабар далахь сона, имане верзавелахь со, аьле, аравоал со. Из ше малар шоана хьехар де валац со, но айса деш дар да аз дӀаяхар. Поэтому сабарца хила веза, тӀаккха уж боккхий нах, уж коара арабувлийташ бола, уж кагий нах хьожаш хила беза, фу леладу, мала леладу, мича вода хьо ер са воӀ, маца фу хургда хьо. Вай кӀезиг-дукха Даьла цӀи мел йоаккх, со артист вале а, аз Даьла цӀи дукха, иллеш кӀезига лаьккх аз, но Даьла цӀи дукха йоаккх аз. Водаш хилча машенаца, Ӏакъида вагӀаш, ла илахӀа иллаллахӀ, сайна могаш, сайна ховр дӀа а оал аз. ХӀана аьлча, цунца, сона хетарга, имане боагӀа ба аьнна хет сона уж, хетаргахьа. Везан Даьла, вай дахар, лелар Дала беркате долда. Шоана Даьла раьза хилда укхаза тахан хьадаьхка. Вай поднять даь, оаш поднять даь вопрос, чӀоагӀа хала вопрос я из, езаш я. ХӀаране уйла е еза, ванах, маьждиге из дийцача, средства массовой информации из дийцача, цӀагӀара дӀа а аьнна, ванах, хьавел укхаза кӀаьнк, цига дувцаш дар хой хьона, маьждиге дувцаш дар хой хьона. Уйла е хьай, фу йоах мукъагӀа ха, дӀакхета веза-кх из, да. Из мо хӀамаш да, Дала вӀашагӀкхийтта Дала беркате долда вай, Даьла раьза хилва шоана. Даьла раьза хилва хьона, Ӏусман. Сельское поселение Кантышево депутат ва Зурабнаькъан Микаил, Исраила воӀ. ХӀара саго ший сезонах хӀама тӀа ма ювхий. Из мо е машен раскос шаьтт, средство передвижения ер. Наха дикан тӀа воде, вон тӀа воде, дӀаваха, хьаваха, гӀулакха ваха, унахочунга хьажа ваха, машен дика хӀама я, цӀагӀа лелаш хилча, дика езаш хӀама да из. ТӀаккха ший сезонага хьежжа, Ӏа цун чарх хийцача, цу машена чарх Ӏа хийцача, цунца дӀаваха аьттув хургба хьа. Цудухьа цӀагӀара аравоалача хана, Даьллахьа, фуннагӀа дале а хӀанз Ӏа хьатӀакхаьчад вайна, Ӏа хьадолалуш латт аьнна, ший чархаш дӀа а хийца, Ӏа доккха дац, Ӏа яьннача мо кхаь бетта мара, диъ бетта мара гар хилац. Из баггара хуле кӀира, шин кӀира мара гололёд йолаш хилац, дукхагӀдараш дорожникаш цӀена да уж, вай мо дика цӀендеш арабаьнна дорожникаш цхьаннахьа хургбац, дика цӀена да дорожникаш, цӀена да, подсыпка а ю, леладу. Ну, хӀаьта массахана дӀа мишта кхоач уж, хул ша болаш моттиг нийслу, кхыдола хӀамаш нийслу. ФуннагӀа дале а, ший цӀагӀара аравоалача хана, ший воӀ вале, ший вале, моллагӀа вале, хьажа-хьаже, ара мишта да хьаже, боккъала ший машен, ший йоагӀача тайпара доагӀар дӀа а дале, араваьлча бакъахьа хетар. Дала вӀашагӀкхетар беркате хилда. Баркал. ХӀанз вай къамаьл дӀахо хьожаш юха сюжетага хьожаргда вай. К наступлению холодов подготовились и коммунальные службы. «Ингушавтодор» уже заготовил более 1800 тонн пескосоляной смеси, которые по мере необходимости будут подсыпать на проезжие части дорог муниципального, межмуниципального и регионального значения. Что касается всех диспетчерских служб, а их у нас пять, они работают круглосуточно, посменная работа идёт. Значит, люди тоже распределены по графику. Наше управление осуществляет полностью координационные действия по всем районам республики и нашим структурным подразделениям. ХӀанз вайна хьагайна сюжет, вай наькъаш тӀара кхерамзле лораеш, алаш йолаш болхлой ба-кх уж урхален наькъаш тӀа гӀулакха аьнна, оттабаь, кийчбаь. Цар шоай болх хьабеш латт, хӀаьта юха цу хьакъехьа цу урхален болхлочунга лургдар аз хаттар: малагӀа кийчо я оаш Ӏан замах, таханарча дийнахьа яр малагӀа я, вай наькъаш тӀа ма хулла кӀезига хатараш хургдолаш? Со Пхьагорий наькъан ва, фамили Далаков йолаш Мухьмад ва со, начальник производственного отдела цу наькъашта болх беш йолча урхален управлене. ХӀанз укхаза этта долаш дола вайга латташ дола хаттар, тӀаккха вай хьажа йолча сюжета тӀа вайга яхачох, Ӏа хьатӀайоагӀача хана, Ӏан зама хьатӀайоагӀача хана, вай наькъаш тӀара ситуаци вайна массанена ховш да-кх. Ший тайпара этта хиле хьаотт из. Фуд ший тайпара хилар? Лоа дийлхача, тӀоадал йолча хана, ша болча хана хӀета-вета, цунца, цу наькъаштара хьал а, цу наькъаштара цига леладе дезаш дола гӀулакхаш а, цига е езаш йола, цига бе безаш бола болх а, цун ший белгалонаш я, ший тайпара да из. ТӀаккха из хьатӀадоагӀача хана цун кийчо яьй. Кийчо яр мишта да? Эггара хьалха цу юкъе доагӀа нах кийчбаьб, нах кийчбаьб цу гӀулакха. Болхлой. Бригадаш вӀашагӀъехка, дежурство вӀашагӀъелла, тхьовра вайга ма аллара, диспетчерски службаш масса йолча моттигашка, территорешка, районашка уж вӀашагӀъехка. ТӀаккха из болх хьабе безаш, бехктокхам шоашта оттабаь, декхар шоашта хьалхашка оттадаь йолаш йола организацеш а, предприятеш а, цар кулгалхой уж белгалбаьха, царца бе безаш мел болаш бола болх хьа а баь, из болх хьа а бий, из организационни йолаш йола из болх цкъарчоа из бо. Цу тӀехьа доагӀа техника, машенаш, механизмаш. Эггара чӀоагӀа ераш я цу юкъе лоа Ӏодиллача, лоа тӀера дӀадоаккхаргдолаш йола техника я. Ша болча заман чухь, ша болча хана чухь из наькъашта цу тӀа тасса езаш йола материал тоссаш, цу тӀа бе безаш бола болх хьа а беш, из кхерамзло цу тӀа Ӏалашъергйолаш дола белхаш да. ТӀаккха из масса йолаш йола техника хьалха ший ха отта а йий, из ди хьатӀакхачарга ца а хьежаш, комисси вӀашагӀъелле, нах вӀашагӀкхийтте, бе безача тайпара из болх, из боараме хургболаш хьа а бий, из техника кийчъяь, таханарча дийнахьа из болх чакхбаьнна латташ ба. Из техника, болхлой кхоачам балла болаш бий шун таханарча дийнахьа? Масса йолаш йолча моттигашка асфальт покрытие йолаш, основной вай эксплуатировать деш дола наькъаш, дукхагӀа движени интенсивно долаш дола наькъаш, 565 километр никъ ба вай мехка. Региональни никъ ба уж хӀанз, региональни, межмуниципальни, тхьовра цо ма аллара. Цу масса долаш долча наькъашта из моттиг хьаэттача, из ситуаци хьаэттача, цхьа боарам ма бий цу масса долча хӀаман. Нормаш, требованеш я цун. Цу нормаш определить даь йолаш йолча хана чухь из болх чакхбаккхал йолаш йола техника, из болх чакхбаккхал болаш бола нах тахан болаш ба. Автодор доалахьа а, подразделенешка доалахьа а, уж йоацаш кхы а предприятеш я цига чу, оттаяь, договораш оттаяь. ТӀаккха цхьайолча хана мишта хул, вайна хайча, наха хайча бакъахьа хеташ ала воалл со из. Цхьайолча хана Ӏуйрийна делха лоа. Дийнахьа ди юкъе деннача хана делха лоа. ТӀаккха из Ӏодилхачул тӀехьагӀа укх минуте из Ӏоделхаше, из дӀатӀера хӀана далац аьлча, цунах массахана вӀаштӀехьадалац из. Цунах вай нах кхеташ хилча бакъахьа хет сона. ТӀаккха цу мо йолча моттигашка, из мо йолча моттиг хьаэттача, цу наькъа тӀа лелаш болча наха, цар кӀезига кхетам хила беза. Фу де деза цар? Деллахь, е ха хьаэттай, маца эттар ер, мича хана эттар ер, мишта эттар ер, из бӀаргагуш ма дий массанена, укх ханага хьежжа, укх ситуацега хьежжа, из леладе деза аз укх наькъа тӀа, лоравала веза со укх наькъа тӀа. Сай машен лорае еза аз, водаш-воагӀаш лоравала веза со, тормоз тохача хана лоравала веза со. Ӏан замах знакаш оттаю, дополнительни знакаш оттаю. Хьал укх тӀа ша болча хана, лоа долча хана, мишта даха деза, фу де деза дӀахьокхаш, знакаш оттаю. ТӀаккха 35-40 шерга кхаччалца болаш бола кегий нах ба вай багӀараш дукхагӀбараш. Цу хӀамилга хьаийккхача вай Дала лорадолда цунах, хатар хулараш, цунах зулам хулараш, уж ба-кх, валар-валар хулараш. ТӀаккха цаӀ дӀаваьле Ӏац из. Из висача цунах хьадад мел долаш дола беркат, цунах хьадад мел долаш дола хӀама цу тӀа Ӏа дӀахатт-кх, чӀоагӀа уйла е езар цу хӀаман тӀаккха. Дехар деш, дехар деш. Боккъала лорадалийта вай, боккъала зуламах лорале вай, зулам даргдолаш йола моттигаш, из белгалъяха вай, из юстаръяха вай. Укх чу дукха ма дийцадий из, из алар мара кхы иштта нахага доккха хьаькъал дола хӀама дац хӀаьта, из ца дича даргдоаца хӀама да-кх вай тахан. Дувцар да, оалар да, цудухьа вай вӀашагӀкхийтат. Дала тӀехьале беркате йойла вай. Воча хӀамах, зуламах Дала лорадолда вай. Баркал. Из болх оаш дӀахьоча хана ГИБДД болхлошца бувзам лоаттабой оаш, царна хьахеташ дикагӀа ховргда ма дий, уж хатараш дукха нийсъеллаш дола наькъаш дий дикагӀа? Бий шун иштта бувзам? ГИБДД болхлошца духхьал тесна бувзам лелабу оаха. Цар предписани язъеча, нагахьа санна из моттиг цхьа кӀезига юссаш, бӀарг дӀа ца кхоачаш, теркам дӀа ца кхоачаш йисача, Даьла, е моттиг я вай. е предписани язъергйий оаш, оаш фу аргда укхох оалаш, дукха бахьанца дар Ахьмад воца агӀар болх лой, дукха тхо царна непосредственно тхога, тхо долча хьаухаш, тхо ераш болча дӀаухаш, дукха мел дола знак оттаеш хилча, эггара зӀамагӀа дар да-кх из, знак оттаеш хилча, мишта мичахьа моттиге оттача бакъахьа хургьяр аьле, агӀарца дагадоале мара, агӀар фу ала хьаже мара, дукха долаш дола хӀама иштта леладу оаха. Баркал. Со Гирнаькъан Гилани ва, Ӏабдулкъадир ва. ТӀойтар. ТӀойтар. Со болх беш ва председатель ГӀалгӀай республиканского отделения Всероссийской общественной организации ветеранов боев братства яхаш. ТӀой-Юрта, Йоккха-Юрта, юртисте вах со. ВаллахӀи, да, цига хахкаш машина, скорость айеш машина, къамаьл. Пхи шера къавенна хургва со, са коча ма яьккхал, вазан Даьла, тӀехьа яьлча, ди, на перегонки сиха хохкаш ба-кх. ТӀаккха са дехар дар, Ахьмад, цигаш мешке знак йоагӀа езар: «Осторожно, дети! Осторожно, животные!» Доахан лелаш нах ба цига хезар, дехьа доахаш. ТӀаккха тик йоал, юкъе, тик йоалача мешке скоростной режим лорайолаш. Ограничение скорости аьнна, вот знак яц цига. Знак вот хӀанз вӀашагӀкхийтта, кулгаш язде, ГИБДД, дорожное управление язде доахк тхо, моттиг хьае. Хезарий? ТӀаккха дукха кӀаьнкаш, егаш, кхалнах боабаьб цу юрта. Этта саг хургва хьагуллуш. ТӀаккха скоростной режим основной бахьан дий, несоблюдение скорости, эрсий аьлча. ТӀаккха шозлагӀа бахьан хет сона, выезд на встречный столб, нарушение полосы, сплошной полосы и вождение в нетрезвом состоянии, аьнна соц. Цу бахьанах зуламаш хьахул вайна. Дошо мо кагий нах, дошо мо молодёжь. Лоралуш хила деза вай, тӀаккха фу дар аз, хӀанз акци доахк тха, боевое братство, многочисленная организация, тха самая многочисленная ветеранская организация. ХӀара ден молодёжь хьалъяккха, бераш ураьхта тхоай боевое братство, памяткаш заказать даьд. Иштта шортта леладу-кх тха, е хьажа цӀагӀа хьежа нах башка аьнна, хоза къамаьл деш дӀахо боах, водителаш, хезарий. Там молодёжь дика ве, но талха нах нийслу цу юкъе, хезарий. Аз дехар ду сотрудник ГИБДД. Мансаг вий, дӀа ма вахийталаш, таӀазар Ӏатталаш. Цу мансага, дий, маьрша дӀаволча сага халахетар да цу мансаго. Ана реакци йовз цун. ТӀаккха туманаш да вай хӀанз. Дохк дол. АлхьамдулиллахӀ, Дала лорадолда мучам. Аьле хилда хьа. Баркал. ХӀанз Гиланис хьоахадаь долаш, Гиланис аьлар, ГИБДД болхлоша вай юрта къаьстта, ТӀой-Юрта, цхьацца йола белгалонаш дий, знакаш оттае езар аьнна. Юрташка хургдар са хаттар. ХӀанз шо дахача оаш доал деча цу юрташка уж, цу тайпара из кхерамзле лораергйолаш, ишколаш из яле а, моллагӀа кхыйола учреждени яле а, оаш теркам бой цу хӀаман, къаьстта бераш дӀачу-хьачу ухача метташка? ВӀашагӀкхетар беркате хилда вай, пайдане хилда. Со Кациев Мухьмад-Башир ва, Юсупа, Экажкъонгий-Юртара юрта да. ХӀанз сона фу ала ловр, тхьовра Ӏа даьнна хаттарца дувзаденна хургдолаш, хӀанз Ӏа даьнна хаттарца дувзаденна хургдолаш, из гистал безам бар са, дукха даьхьа ца деш. Оаха совместно с сотрудниками ГИБДД цу Экажкъонгий-Юрта, царци и со специалистами Автодора и арадаьнна неоднократно цу юрташка, тха юрта дани лийннад тхо. Хьежжа, тӀаккха национальный стандарт яхаш цхьа программа в 2015 году утвердить даь. ТӀаккха в соответствии с этим национальным стандартом школаш тӀехьа цига светофораш, моргающие светофораш, мигающие. Уж, пешеходный переход, знакаш, ший мел хӀама, из искусственный неровносташ Ӏояхкай оаха. ТӀаккха кхы а цу юрта моттигаш я тха, светофораш еш моттигаш я тха, радараш оттаеш моттигаш я тха. Е ший мел вар цу законо яхар деш, с правила скоростного режима соблюдать деш, ший техническое состояние автомобиля нормально йолаш, ераш лелаш баларе, цхьаккха хӀама деза дацар вайна. ТӀаккха из воспитание, из культура вождения цӀагӀара дӀаволавала веза аьнна хет сона. Тахан из харц хӀама деш волча саго, машин мо лелаеш волча саго, со мо лел, харц лел аргдац. ЦӀагӀа низ устана бӀарг лоатта бе а беза, хьажа а веза, хьехам бе а беза. ТӀаккха вай дукхача метте цу сотрудники ГИБДД Ӏаьдала болх вай, царна дӀадехк вай бехкаш. Да, е цхьацца моттиг цар упущенеш йолаш я. ТӀаккха тахан сона хин яйна моттигаш я сотрудник латташ, инспектор латташ, машин мухахки дӀавода саг. ТӀаккха ше лоархӀаш вола, шийна уважать деш вола, ший къам уважать деш вола инспектор саг дӀавахийтаргва аьнна хетац сона. Но единичный случай мара яц. Дукха ба кагий нах къахьегаш ба, дог лазаш ба, болх беш ба, е аварийни ситуаци меттаваьле гӀерташ дог лазаш лелаш ба. Но уж массанахьа оттабаь да дац вай, цар низ дӀакхачац. ХӀанз Экажкъонгий-Юрта, Дала аьннадале, на следующий год в бюджет залаж даьд оаха, из радараш, светофораш йоларгйола моттигаш. Со се по Джабагиева вах, центральни улице из. ТӀаккха цу долаш да хьал ховш ва со. Особенно тхо даха моттиге, в среднем шу дӀадодацар цига цаӀ е шиъ е саг ца вувш. Дала гешт долда байначарех. Пхи-ялх шу хьалха цига фокер арадаьнна, ший тренировкаш чудувжа бер дийр цига. Из дийначул тӀехьагӀа юкъера нах арабаьнна, уж искусственни неровносташ Ӏайхкар цига. Укх пхи-ялх шера цхьа авари яц цига, цхьа саг лозаваь вац цига. ТӀаккха из боккха къахетам ба. ТӀаккха шоай лоӀамах уж цу тайпара болх бе йиш йий наьха, иштта цхьа оттабаь соцам? Нах хьаарабаьнна, цул тӀехьагӀа Ӏаьдала болх хьатӀабаьхка, юртда хьатӀавена, глава района хьатӀавена, начальник милиции хьатӀавена, совместно Ӏайхкар уж, автодор болх хьатӀабаьхка специалисташ Ӏайхкар уж бордюраш. ТӀаккха со се цу аварех, цу хатарах шиъ воша дӀаваьннав со. Цхьа авари я, воша е даь-веший воша шиъ дӀаваьннав со. Саг йоалаяь вар, е воша тӀехье йоацаш, фу хадаш, из воша даь-веший воӀ валар. ТӀаккха из даь-веший воӀ чӀоагӀа сильный математик вар. Къаман дукха пайда хьабаь болаш вар. ТӀаккха цхьаькха воша, да, наькъастий дӀаэтта латташ, хьалхавоалларга хаьхка йола машина тӀа а теха, диъ бера тӀера дӀаваьккхар цар. ТӀаккха тахан уж бераш бӀаргабайча хана дог делх са. Аз хӀама эшаш лелабац уж. Ну, в любом случае, да, заменить лургдац сона царна. ТӀаккха са дехар дар иштта лелаш болча нахага, бокъонца из машена, зулам хургда аьле хилац из машена, шортига лелае. Любой саго уверен волаш лоалл из машена дӀа. Ну, из уверен волаш дӀалела йолаш хьахулаш хатараш, уж авареш. ТӀаккха примерно 100 воде хьо, уверен ве хьо 100 волча. Ну, 20, 30 километр Ӏолохале хьона кхы уверен хургволаш. Тахан аьшка из машена, из ловза иккхача соцалац из. Укхаза ког хьалейжача сага ур отталац. ТӀаккха машена, тем более, из лац. ТӀаккха тахан хьажал, из машена тӀа а теха, диъ бера тӀера дӀаваьккхав цу саго. Цу тха несийна тӀера цӀен дӀаваьккхав цо. Дукха хӀама хьега-хьегаш багӀаш ба уж. ТӀаккха шийна Ӏочухьажа мара веза, из ворда цхьан сага коа чу ма йоагӀийла из. ТӀаккха цкъа из карти бӀаргадайна саг, валлахӀи, иман, ислам долча саго из машена мо леларгья аьнна хетац сона. КӀезига боккха гӀабараш, оаш шоай дезала хьехар дӀаде, контроль е. Ӏаьдала болх е, шоай вӀаштӀехьа ма доалла, оаш болх хьабе, бац ала яц из, болх бу къахьега, уж бецаре, кхы дукха авареш хургьяр. Последни цхьан-шин бетта вайна хинна авареш доккха хӀама да. ХӀанз тахан Назране дӀаводаш Магасе наькъа тӀа цхьаннахьа кхо машина латт вӀашагӀкхийтта. ӀайгӀаваьлча йиъ латт, цига Ӏо кругаш Ӏотхаш, бархӀ машина латт вӀашагӀкхийтта. Цхьан дийнахьа да-кх из. Тахан цхьан дийнахьа дар да хьона из. Хьал одностороннее движение, по две полосы в каждую сторону йолаш. Деррига фуд, скоростной режиме дистанци аралур ца йирда. Шоай йоагӀа скоростах дӀабаха баларе, саца кхоабаь хургбар. Дала иман, ислам, сабар лолда вайна. Дала моча хӀамах лорадолда вай. Дала цхьан сага коа из ворда чу ма йоагӀийла. Амин, амин. ХӀанз вай къамаьл дӀахо хьожаш юха сюжетага хьожаргда вай. «Уступи дорогу, едет карета скорой помощи». Эту фразу, по-видимому, ингушские автолюбители в большинстве случаев предпочитают не слышать. Очередное подтверждение тому — ДТП в Сунже с участием автомобиля скорой помощи. Направлявшаяся на выезд бригада врачей попала в аварию по вине одного из нарушителей. Сейчас обломки фрагментов машин собраны в аккуратную кучу, и можно восстанавливать картину произошедшего. Вай наькъаш тӀара хатараш вайна массанена Ӏоткъаш хилар хӀанз дукха ма дийцарий вай укх тахан студе гулбеннача хьаьшаша. Къаьстта Ӏоткъаш да ма аьнна хет сона, иштта вайна гӀулакха орцагӀ боагӀаш болча цу чоалхане хьалах дӀаболхаш бола лораш уж бале а, цӀенаш дӀайолхаш кхыйола машенаш яле а, царна тӀехьа вай никъ ца битар, царца тӀехьа вай эздел ца лацар, из геттара харц хӀама да аьнна хет сона. ХӀанз вай хьаяхачар хьадувцаш вайна, укх мехка дахаш ма дий вай. Укх йоккха лоацача юкъа шиъ цу скорый оалаш йолча лорий машенаца вӀашагӀкхетар хинна, нах лозабеш моттиг нийсъеннай. Нагахь санна царца вай лерхӀам беце, сона хац хьона вай фу хургда, вай сен уйла ю. Из сиха енна массахула саг хала ца могаш хинна вале, е сиха лорий дарба дале, цу гӀо эшаш из вале, царца мукъа лерхӀам хила безаций хьо вай, фу леладу хьо вай? ВаллахӀи, уйла ю хьо вай, уж машен лехкаш багӀараш хӀанз цо вай ма аллара, машена мотт мича хул. Вай цу сахьте из ког тоӀабича сиха из дӀайода, цхьаволчоа хета хургда-кх из. Ца ховш лозаваьвар йоккха воацаш авари яьяр аз-м, хьаметта воагӀаргва-кх из аьнна. Кхыметтел машен лозача, из машен, вай цох басар тохе, дика тоае, ший хиннача беса хьаметта йоалла мича йолу вайна из. Да. Лозаваь саг маьже кагъяь яле, из дӀакъаьста вале, аз яхе яхац. Юхаметта воагӀа из. Мел бала ба вай цу наха шоашта. Цун уйла е вай, фу дар вай цу мо болча нахага. ХӀанз из скорый помощь лаьца, аттох дар аз да, сохка тхо долча, юрта соагӀапча хилар из случай. Цар тайпан сага хьайийха, бийсанна хьайоагӀаш скорый, да, давление. Цар тайпан саг юхе вагӀаш ва, машен духьалкхесса, цу шофера гӀар а яь, ха юкъе йоае. ТӀаккха скорый помощь дӀаяхийта еза. Пожарный, ну, любой знак тӀа машен дӀаяхийта еза, ГАИ яле, скорый яле, кхыяр яле. ТӀаккха тхьовра дукха дийцар из, хӀанз цӀаькха из хьоада безам ба са. ВаллахӀи, дера, хӀанз да тха йиӀиг оал, да оал, папа цӀа маца воагӀа, арахьа ва из. ХӀанз цун папа дийна ва. Тхьовра укх зӀамсаго яхача тайпара, из папа цӀа воагӀаргвоацаш фу де деза? Бийсанна ше Ӏохайча, нагахьа санна ший тӀехье яле, ший тӀехьенна бӀарахьежа, Везан Даьла, хӀанз аз машен сихлаьла, къаракъ менна, харцахьа лийнна, е со чувелла, е со вийна, лозаваь моттиг хуле, со тӀехьено фу дергда хьогӀ? Цар уйла е мегац цо, яхий? Уйла е еза. Нагахьа санна саг ваьнна зӀамсаг вале, я саг ваьнна еза ва-кх со, тӀехье хила еза ва-кх со, беркате, аьнна, цо уйла е еза. ХӀаране ший-ший кӀезига уйла йой бийсанна. Кхы хӀама дезац, хала йолаш хӀама дац из. Кхы хӀама дезац. ХӀанз цига тха воаллахьа, да-нана дӀадаьнна бисад из, кӀаьнк ва из. Кулганаькъан ба уж. ВаллахӀи, дера, хьога бисвеца из кӀаьнк хьалвоагӀаш, цхьа цепь тӀехьарча, воалл из хачи дӀалаьца. Велха-велхаш. ТӀаккха цу кӀаьнко йоах, ну, иштта 6-7 шу даьнна кӀаьнк ва-кх из. Папа, цо юр са яр, йоах цо, а папа вац тахан. КӀезига уйла е еза-кх, уйла. Дала моча мел лорадолда вай. Амин. Со Сурхо-ТӀура ТӀумхой Муса ва. ХӀанз укх наькъа тӀа латтачо, хӀанз укх да мел вахача мел бувцар боккха бала ма бий. Са хӀама да аз. Тха юрта, да вахача Ахьмада дика хов из. Тха юрта хьажа боагӀаш мешки, хьона герз а доаллаш, блокаш а оттадаь, милици наькъа латтар, чӀоагӀа пост латтар. Хетаргахьа цхьа кӀира дӀадода цига, цхьа халахетар доацаш. Ший мел йола хӀама дӀа а яьккха, цхьа светофор Ӏооттаяьй. Хетаргахьа цу ӀалгӀанчура хьона дуккха-дуккха хьона ха дӀаяьннай цига, цхьа халахетар ца хулаш. Хьал цхьа светофор дӀаоттаяь, ший мел йола дӀа а яьккха. ТӀаккха тахан хьона цӀагӀара дӀа араваь, дӀа а ваха дезалхо хьона. Юха хьачувеча, венна вахье хьона, веннар-м хьона, Дала гешт долда цох, бел мел беча дӀа а велле хьона, цун Ӏай хьай гӀайгӀа дӀавосс хьо. Из дийна уж инвалид хинна вусар, цун бӀарахьежа везар хала хӀама да. Цу наха тӀабахьар, боккха бала ба. Цу машен тӀара вола саг. Цхьаькха цхьа хӀама дар аз. Экажевски круги, да, Магаси круги, Ӏуйранна, сайранна вай хинна ма хиннадий цига, вай ший малув вола саг. Цига йоаллар да, чӀоагӀа хьона хатар долаш, чоалхане хьона хала ма моттиг я из, дӀа-хьа ваха. ДӀа хьона Ӏаьдала болхлошка, Ӏаьдалга хьона. Цига хьона светофор, пропускной режим, укх дӀа-хьа йодар кӀезига-дукха хьона один-полтора яле дӀаоттае, хьона цхьа светофор егӀача хьона. Укх Гранденца хьаларе хьа мел боагӀар ба, наькъа тӀа хьона, вай центральни никъ ба яхаш, светофораш ягӀаш я. ЧӀоагӀа дика хургьяр цу светофораш егӀача хьона. Ер машенаш хьехар бола кегий нах бий, ераш низамаца мара соцабергбац. Царна таӀзар де деза, однозначно. Дала ший Мухьаммада духьа, вай мел леладер Даьла духьа хилда, тахан укх вӀашагӀкхийтта вай укхаза бийса яхар цхьа саг, из саг къайла гӀоргдоацаш хилча, укх дийнахьа бийсан ваха тоам ба. Дала беркате долда вай вӀашагӀкхетар. Баркал. Сакалов Махьмад-Хан ва со, председатель общественного совета гражданского общества яхаш. Тахан вай укх чу мел дувцар да хьона, дикача хӀаман тӀехьа вай хьахургба, вай поколени, вай да молодёжь хьаметта йоагӀаргйолча тайпара да, кӀезига хьехам бича, дӀакхетаргдацар аьнна. Из никъ ба вай лелабер, из дика да, ер мо мероприятеш дукха хила еза, тӀаккха аз дукха дӀа-хьа де дац, ер цхьацца моменташ ювцаргья аз. Цудухьа вай Назране круг болча метте, самолёташ яха метте, цига дукха случаеш нийсъеннай сона, поперёк машенаш хьаоттаяь, кура кизгаш Ӏодилла, шоайла дӀа-хьа къамаьл деш, мел дола кегий нах ба. ПаргӀата латташ. ТӀаккха, валлахӀи, машен юстара яьккха, цар дӀатӀаваха йистхила аьнна, со из деш, цхьа зӀамсаг дӀатӀавена аьлар цар, дий хьона, иштта цхьаннега. Хоза мичад оаш леладер, фу да ер аьнна. ТӀера Ӏоваьнна, хоза герз даккха гӀерташ, латта гӀерташ ва-кх со, дий хьона. ТӀаккха вай дӀахо, вай дувцабеш деза из, дий хьона. Уж ба нах, дий хьона, мичахьа хьаарабоалаш ба цӀагӀара. ший дас, нанас, вежараш, фу леладу, ма леладу аьнна, хьо дӀавахача, дий хьона, цхьаболчар, дий хьона, из баркал, Даьла раьза хилва, ер сволочь оаха кхетаргва аьнна оал, цхьачар, дий хьона, хьо дийха бехк хьатӀабаьккхе, дий хьона, хьо фу де венав укхаза яхаш моменташ нийслу. Вай, дий хьона, тхо болх беш да тхо. Цхьацца случаеш нийсъеннай, дий хьона, цхьа по экологии болх беш общественная организация тха, дий хьона, руководство Москве я, тӀаккха, дий хьона, каждый районе городской отделаш я тха, дий хьона. Укх къаман, дий хьона, зулам де арадаьнна дац тхо, дий хьона. ДикагӀча оагӀорахьа тхоашкара пайда баргбацар аьнна. Ну, Даьла ший духьа вӀашагӀкхийтта тоаба бе, дӀахо болх бе ба Дала аьнна дале. Цхьацца дола метте, дий хьона, тхо дӀатӀадахачул тӀехьагӀа, тха согласно уставу тхоай программе тха, дий хьона, дӀааьлча, цхьацца бола хьакимаш дӀа ца кхетадеш, из ший важно болх, дий хьона, ший частный из болх болаш геттара, дий, дӀадувцаш дӀа ца кхетадеш дукха случаеш нийсъеннай тха, Асет. А е хӀара дӀакхийттачул тӀехьагӀа юха хьатӀабаьхке, баркал аьле, тхона, дий хьона, оаш лелар дика гӀулакх да, дий хьона. ДӀахо вай болх бе баьле, дӀакхеташ ба, ца кхеташ ба. Ну, дар фуд аьлча, вай фуннагӀа мало дувце, вай, дий хьона, уж е нарушенеш яхаш дола хӀама, дий хьона, е наькъа тӀа нах зуламаш, деррига хӀама да дувцар. Вай бакъдар дийцача, дий хьона, вай тахан хов, дий хьона, уж цхьа хьателаш, уж праваш мишта телаш я. Тхьовра укх чу ма аллара, дий хьона, хьалха со соседеш ваьв, из университет аз йоаккхашчул дукха хала дар сона, дий хьона, из уж праваш, дий хьона, хьаэцаш. ТӀаккха цун хам ца хайча, из мишта хьаэций, цун наькъа дар тем более хац цунна. Саг лозаваьчул тӀехьагӀа фу де деза хац цунна. Цу тӀа гӀолла да-кх, ший мел бахьан дузан, ший мел бахьан вӀашагӀкхоттаденна да. Дала иман сар лолда, дий хьона. ВаллахӀи, дера вай, дий хьона, бегаш боацаш хьазе хьахьокхаш цифраш дий, вай корта хьалаьца, ва да ала хӀама да шоана. Вай вож, дий хьона, лорсадалча, вайна кхы саг воагӀаргвац укхаза. Дала дикадар долда, дий хьона. Баркал. ХӀанз аьлар-кх, вай хӀаране декхар да вай дахаш дола моттиг лорае, лелае. Амма бакъда цхьацца болчарна хет-кх, ишколе дӀадахийтадий аз бераш, из берригаш кхетам болх бе безар хьехархой ба. Маьждиге дӀадахийтабий саг пӀаьраска дийнахьа, из Ӏалам сага дӀадувл. ТӀаккха е вай дай-ноаной, вай воаш, йижарий, вежарий юстара хилалаш йий хьогӀ, къаьстта вай кхоанен гӀулакха. Со общественный совет гражданского общества РПУ Мухарбек ва со. Иштта ши момент яр со укх метта белгалъе безам болаш, со вар вопрос из яр. Из тӀара Мусас хьоайир из, вай ключевой уже перекрёсткаш, круговой движенеш, хӀанз Ростов-Баку из никъ по территории Ингушетии тоаба оттабаь ба, дагара тоабаш боахк. Из никъ цхьа шин шера, это, баббож бар из. Ӏуйрийна, сайрийна, нах болх болхаш чубоагӀаш, цига дола таӀазар гуш да. Цига круговой движенеш, перекрёсткаш да. Царга уж моменташ лорае, уж арабаьнна цар уж перекрёсткаш да, дий хьона, проходимость кӀезига усилить дора, чӀоагӀа гӀо дар наха цох. ШоллагӀа ала безам бар са, вай садике, школе вай хехкаш йола машинаш. Вай цӀагӀара кхо бер, ши бер чу а хоадий, садике бер дӀадига, бер чу а хоадий, машина дӀайохийт вай. ТӀаккха диъ бер хул, кхо бер хул цу машинаш дӀахьараш. Къа да цар да, цар даь-наьна да. Цар машина мишта хохк, массанена дӀадувца ца дезаш хов. Садике дӀаболхаш, чубоагӀаш, школе обязательно машинаш ахийта езаш яцар. ВӀаштӀехьадаьлча, вай цӀагӀара дӀа ма ухийша. ЦӀагӀарчар шоай цӀагӀара бераш дикагӀа хургда, здоровегӀа хургда. ГӀаш Ӏобахийта, шоай гӀаш чубоагӀе. Дукха дикагӀа да цу берашта. Дукха хӀама бӀаргагургда царна. Бокъонца, дий хьона, вай дахача мехка из моттигаш белгалъяь, хӀанз Мухьаммад-Башир, тхо юртара икажор да тхо, из вопрос йийца, цо орцагӀдаьнна, цу гӀулакха къахьегаш да тхо. Шо вӀаштӀехьа ма валарчу, дий хьона, из къахьегаре дика, дий хьона, толам хургбар цу вопроса. ГӀалгӀаша оалаш да: кхийра нана йилха яц, аьле. Тахан хӀара нана хӀана яц аьнна, цу деша уйла е еза аьнна хет сона, къаьстта из машен тӀа вагӀаш дезалхо цун цӀагӀа вале. Вай ноаноша малагӀа хьехар лоаттаде деза тахан вай фусамашка? Со Буружнаькъан Хьанифа я, Ӏусмана йоӀ я со. ТӀой-Юртара кхо номер йолча школе хьехархо я со. Дера, даи нани дезалхочун вахаре эггара лерхӀаме нах ма бий. Укх ден мел вола саго цунна хьехар дой, ший дас-нанас, из иман долаш, из дезалхо вале, ший дас-нанас аьннар эггара лерхӀаме хеташ, цар деш дола хьехар хьаийде да дезало, Дала аьнна дале. Дера хьехар де ма деза. Шийга цӀагӀа хьежаш багӀалга дӀахайта ма деза, ший халкъе ваьлга дӀахайта ма деза. Ший дезалхо машен дӀатӀахоавалехь, деша-деша праваш бокъонца яха ма деза даьна-нанна. Из нагахьа санна машен дӀалала ха йоацаш вале, 18 шерца из кхаьча веце, Ӏа ца хоавийта хьажа ма веза. Из праваш хьаийца из дӀаволлаш вале, вӀаштӀехьа дале, воккхагӀа воша уллув ховш веш, да уллув ховш веш, кӀезига дӀашараваллалца лелаве ма веза. Дала ма дахьалда из хатар хьахинна, из вахар цунна дӀахаьдача, цул халагӀа хӀама хургдац. Ший дезалхочоа ӀатӀахьажар халагӀа хӀама дац ма йоахий даьна-нанна. ТӀаккха школе Даьла къинтӀера чӀоагӀа Ӏаламат аьлча чӀоагӀа болх ма бу цу дешах. Уж дас Ахьмада дийца светоотражающий элементаш дӀа ма йийкъай, ОНФ-ра кегий нах, ПДН-ра кегий нах хьа а баьхка. ГАИ-ра кегий нах къамаьл де хӀама ма ух. Классера кулгалхоша, классера сахьаташ цу дешах хетаяь ма ю оаха. ТӀаккха даьшка-ноаношка классера гулам хилча, даь-ноаной гулам хилча дӀа ма хьех оаха. Живари дукха даха, шоай берашта хьехар де, тротуар тӀа ма дӀагӀоргболча хьехар де, тротуар ма балаб тхона тха юртдас. ТӀа-Юрта, иштта кхоалагӀа номер Ӏочуяха школа тротуар боацаш, оаха чоалхане латтар тха. Тхоай Даьла хургда, тхоай аргӀане болх бу оаха, Дала аьннадале. Тхоай берех, тхоай школе дешаш, вай бераш ма дий уж. Тхоай дезалах мо даг ма лац цар хьехархочо, ший-ший дезалхочох мо. Болх бе бокъо, Дала аьннадале. ЧӀоагӀа хаттар, лерхӀаме хаттар да укхаза тахан айдаьр. Даьла раьза хилва массанена хьа мел веначоа, дог мел лазачоа. Баркал. ХӀанз шоай нийсархошка оаш фу аргдар, вай наькъаш тӀара зуламаш ма хул кӀезига хургдолаш? Со Хайрова ПӀаьтмати, дешархо Институт экономики и правоведения. Тхо хӀара дийнахьа наькъа дӀа-хьа ух, цу бахьанца цхьа а ди дӀадодац тхона, уж хатараш бӀарга ца гуш. Масала, доаладе безам бар са, тхо наькъа дехьадовла эттача, тхо тхоай лорале гӀерт, тхоай бокъо яле, машен тхоайна саца яле, дехьадалац тхо, хӀана далац, из тхо а бӀаргац, е саца латта машен бӀаргац, царна тӀехьа тӀавоагӀар, цхьа саг бӀарга ца гуш дехьаэккха, цу бахьанца тхо лорале гӀерт. Сона сюжет бӀаргайча, любой саг нийса наькъа тӀа оттаргволаш санна хет сона, иззал хала хӀама да из. Цу тӀара чӀоагӀа дехар дар са къаьстта кегийча нахага, лорале тха духьа, шоай йижарий духьа, берий духьа, кхы мел дар дӀадаьлча, шоай цӀагӀа багӀаш ба шоай дай, ноаной дагабоха, шо чукхачарга хьежаш, шоана сагот деш багӀаш ба уж, из кертача хила деза аьнна хет сона хӀара ара мел вола сага. Вай къам кхы доккха дац, цу бахьанца вай къам лорадеш, хоза вай даьхача дика хетар сона. Даьла раьза хилва. Жу, шоаш дехьадоалача хана, шо ца зувш, тӀах лелх тхона машен хехкаш багӀар, лехкаш багӀараш, аьнна аьлар. БӀарг са во хилар да цар из, е сиха хилар да шо ца зувар? Сиха хилар да-кх, соцалой уж тӀаккха шоай сиха боагӀаш хилча. Тхо гуц, машен гуц, бокъо яле йийце тӀехьа эккхаш. ХӀанз вайга ладувгӀаш хьежаш багӀаш ма хургбий уж сиха бараш. Сихал Ӏовдал яхад вай даьша, цу хӀаман зӀамига уйла ергья-кх цар. Со Джамботова Макка яхаш я, дешархо я Институт экономики и правоведения. Укх боккхийча наха ма аллара, со цхьа масал доаладе йоаллар. ХӀара дийнахьа Зяйски-Юртара хьаухаш, сона бӀаргагу унзара сурташ, иштта во хӀамаш. Цу тӀара цхьа масал доаладе ала безам бар са, дешара цӀадолхаш, шоай бокъо йолаш наькъа дехьа йоалаш йола кхалсаг, тхо машен сайца латт, цӀий йоагаш светофор йоландаь хӀаьта, тхо сайца дале, тӀехьа воагӀаш вар чӀоагӀа сиха волаш, кхалсага машен тӀатеха чӀоагӀа лозаяьяр. Сиха хилар-м цаӀ хургда цун, из во да, хӀаьта из кхалсаг лозаяьяле, соца-соцаш сихвенна дӀавахар из саг. ЗӀамсаг вар, из кхалсага гӀо-новкъостал ца деш дӀавахар из. Из чӀоагӀа во да аьнна хет сона. Цу тӀара вай кегий нах, Дала ший тоаба болба, Дала ший аьттув боаккхалба нийсача наькъа тӀа бала аьнна. Со Баркинхой ва, Тачиев Муса, Ашлакхера ва со. Вай къамаьл дӀадолалуш, Ӏалам саго, Адамо къамаьл дар тхьовра. МоллагӀча хӀаман хьехам яха хӀама аьлар Ӏа, хьоадар Ӏа. Тахан тӀаккха дукхагӀа вайга хьежаш багӀачарга укхаза мел вагӀачо дийцачоа ӀотӀатоха хӀама дац из, ше мел боацачо лоацам, дий хьона, цу Ӏалам сага багара хьабаьлар. Са обращени безам бар, дий хьона, вайга хьежаш багӀача кегийча нахага. Саг тхьовра валар-валар, из вай къаман мел хала да дийцад. Ши бутт ха хургьяц, сона хетаргахьа, шун телевидене сотрудникаш болаш нах байна цу дийнахьа, да, Ахьмада яхаш ва, шин дийнахьа а цу ворхӀ-бархӀ саг валар, Яндарера а, Карабулакера а. Са лоалахой ба уж кӀаьнкаш, дий хьона, дошо мо да, кагий нах ворхӀ-бархӀ саг валар, Ӏа хьоадар из, Ахьмад. Буквально 2 дня ши сотрудник телевидения леш. ТӀаккха, дий хьона, валар хала да, хӀана аьлча, тӀехьен-тӀехьа хьажар хала да, тӀехьен-тӀехьа хьажа ва со. ТӀаккха, дий хьона, цу валарал хала хет сона, из авареш мел цу кагийча нахага яха аз обращени царга я са. Цу валарал хала да тахан, дий хьона, цу даьна-нанна, цу Ӏаламнаха, дий хьона, тӀехьарча наькъа цу Далла духьал дӀаводаш волча шоай дезалхочунна Ӏа бӀарахьежа, къинтӀера байна, цун никъ даькъала бувца йиш ца хилар, из кхы хала да, аз яхар фу да хьона. Кегве, халакве, дий хьона, дӀабӀарахьажийта йиш йоацаш, из да-нана, цу Ӏаламнаха цӀера дог кхы чӀоагӀа дохац, дий, Ӏа бӀарга ца хьоасташ дӀаволла из. Цу мо моттигашка дукха нийсвенна ва со, Асет. ТӀаккха хала да из. Бахьанаш тахан лехаргда вай. Уж хӀамаш хиннад. Уж хургдолаш да вай дийна мел. Ну, уж кӀезига хургдолаш дола хӀамаш да тахан, телевидене оаш леладераш да, дика никъ ба из. Массане укхаза дог лазаш хьадувцараш. Ну, основа цун фу я хой хьона? Цун основа я родители. И дӀадувцар пайдана дац. ДӀадувцар дицлу, память дукхагӀа кӀезигагӀа йолаш хул. Диц ца лур фу да хой хьона? Дас-нанас лелабеш бола нийса никъ ба. Цу вай даьш-ноаноша леладер вай зӀамига долча хана для нас это свято было. Из нийса, из массарел тӀехьа хетар вайна. Нийса никъ цу даьш-ноаноша лелабе беза, нийса никъ лелабеча, цу лелабеча цу даьй-ноаной и то хул, дий хьона, машен сахь еш, шорта еш, хатте дац, шоай мел дой хиларах, из нийслургдац мотт царна. Цудухьа, дий хьона, нагахьа санна скорая помощь, дий хьона, цу машинаш дахача цу къоначарга ях аз, вайга тахан телевизорга хьожа багӀачарга. Сона бе вац из тахан, вай ва из саг, вай къаман саг ва из, вай дезалхо ва из. Дошо мо хоза болаш дӀаболх уж кагий нах. Скорая помощь новкъостал ергьяр цо, Везан Даьла, цун кертача уйла чуйоссаре. Араваьнна ма вий из, кхы мича хов цунна. Ший нана йолча йоагӀаш йий цунна из цӀаьхха, дий хьона, приступ хинна. Наькъаш во дац шоана вай тахан. Наькъаш вай мо да яхар, дий хьона, Алтайский край, цигахьа Ӏоваха ма везац, севере. Шо мо доккхагӀдараш вай, дий хьона, дукха ха яц, дий хьона, Советский Союз йолча хана, из Ӏаьдал дохача хана, Везан Даьла. Кхы хӀанз асфальт баларах хӀама иштта дар кхы наькъаш, Малгобеке ца ваха, дий хьона, Пятигорске вахе воагӀар со. Фу хургда хьона укх наькъа яхаш, дий хьона, уж уйлаш керташ кхийстайс. Наькъаш тоаденнад. Тахан вай даьш-ноаноша, вай из саг дӀааьннача метташка дӀаоалаш, хьехам дӀабеш, кхетавеш ца хуле, ГАИ да хӀама дац. ГАИ бар хала болх ба, хӀама ба хой шоана? Со 46 лет да за рулём вола. Ха йолаш, йоацаш. За 46 лет цкъа ГАИ-ца эхьазваьнна вац со. Се харц волча метташка, дий хьона, харцо нийсъеннай, нийсъеннай са. Дала адам даьд. Хьалхарчарца къийса-къийса латгӀертачарца. Эггара из а халадар дац шоана цу ГАИ болх беча хана. Изнутри из болх бовлаш ва со. Царна халадар фуд хой шоана? Дийнахьа селлаца пехк-дехк диачул тӀехьагӀа, аз дӀааьнначул тӀехьагӀа цкъа хьовзамца ве хьа, воккха ма вий хьо, кхы йолаш тӀехьа чуваха ма везий хьа. Ӏа лерт мотт дӀабийцача, Даьла, он дӀавохача моттигаш меттахь. Вахийта ца везаш хьа. Из фуд? Эздел гӀулакх да из. Даьй-ноаной кхыча наха маьрша саг, дий хьона, лозаваьча, Дала ма дахьалда вийна сага дӀадухьал хьажа хала да шоана. Цун уйла, эздел гӀулакх даьшкеи ноаношкеи воспитани дукхагӀа хила еза. ВӀашта тӀехьа доале, ца доале, хӀаьта хьажа деза. Даьла раьза хийла массанена а ладийгӀача. Баркал. ХӀанз Ӏа ма аллара, дукха ха йоацаш цхьан хатара юкъе тха балха новкъост тхоцара дӀа ма къаьстарий. Чахкнаькъан Руслан. Ӏаламат ала дика зӀамсаг вар, бакъдар аьлча. Таханарча дийнахьа из ваьгӀа истол долча цу оагӀорахьа дахьаш низ кӀалда тхона. Цхьан цӀен бала бац из, тха йоккхача коллектива Ӏоткъаш, хала хӀама дар из. ТӀаккха уж мо дола хӀамаш вайна хьагуш хилча, кхы хала Асет, фуд хой хьона? Са цӀен тӀехьашка соца уллув наькъа тӀа бахаш ба са лоалахой ба уж. Из цун даь-нанеи, из цун наннеи. вот кхаь дийнахьа цига волаш, хийла, дий хьона, царна бӀарахьежа ца могаш. Иззал цар сабар хилар, иззал, ну, чухьнахьа отражаться ма дой из. Ӏадда хӀама ца еш, чӀоагӀа, дий хьона, порядочный нах, чӀоагӀа дика лоалахой ба уж, Ӏадда хӀама ца еш. Уж хилар доккхал де мегаргдолаш. ТӀаккха хьайкхо деза санна хет тхона из мо хӀама чудеча. ТӀаккха, дий хьона, ну, нийслу моллагӀа хӀама хала да из, дий хьона, лорадалар деха деза, дий хьона, дезалашка хьажа деза вай. Ма даггара хьожжахьа далац вӀаштӀехьа, дий хьона, хӀаьта хьажа деза. Жёстко хила деза, вале хӀама дац. Байначарех Дала гешт долда, лозабаьрашта Дала деза моаршал лолда. Шоана массанена тахан укхаза хьадахкара, дакъа лацара Даьла раьза хилва шоана. Дала зенах, зуламах лорадолда вай дерригаш а. Хьамсара мехкахой, цу тӀа ерзаю оаха тхай программа. Ӏадика хийла шун, маьрша Ӏалда шо.